Assalamu alaikum khilasa lakra jamaat. Na daknihtun barchaman cherazu. Jula shallusa shinal muttali ruhle buksa. Julaylun buksa mubaraksa Ramazan zurushal. Çaçin cherazun tsullushu vaşçala gubarz. Zuma duhle, ibadat duhle, Kur'an bukle, salvat bukle hambansa. Sukuncho sava guhanta edad hammabari va hikmet sabazri cherusa duyar tudulera duya qamul desa barziba. Jaletura kuchim chevra khinnu yarun bahidi nalul lakhiyar qaqurbur khunmin sokhunu alim turak sokhunu alim tarbur khuzal utir dubur tsana kuri tabaqunu magazin bur buton utir dal khoysar bukuni tuchangu har saqani sidana yakin sari wazuri lasere ver utir do yalun bahiri nalul din daqqasa insan mu kharu daqqasa lirkhiri khinnu yalun bahiri nalul aswabin wazuri. Assalamu alaikum khirastat tercümet lokal cemaat nebar çabulları ve boksar Ramazan barçulelun Allah Teala'nın hamus kaşık o drat ko durno zukun ve Ramazan barç eylunu hamban marçnut eylunu khoynu zimma çirinu eylebazan ser ve barç hamus insantal şek kabeste bu çekpulan arkenni hanteto arkhbunu abrseto arkhbunu Hartzalato ikisab zareto arkhbunu marçnu dakt eylunu ve barç buhunu khinsere Muneto şelogu lakral jamaatrik minnet burlera ve bar eylonu martnu khunu doknin samaza khayal qabutunu martnu hamba ve bar fiç vakit başa burlera Ramazan bar Pinanda khunu utulu şevdun naz martnu duhan ritlan Pina nal akhir khoymuni dukkana ve jolla şela yalonçing musiranin Zahil tal bilzal tola diye baqol Ömrümde la xevi baqol jolla nesat juba Dinistan la khwabu khinsazari barkashi khundisari Allah Teala la tuqablusar gimmenani kongo Pina wa zahil tan uqayban sar quli khundisaru din İslam la farq vera Barşallah kummasa khundisari jolla fiçsat khuni minna kun ikhtar qadulnuti her zat itundur din İslam la farq ulu elham çak babu her zat dara barkashi ziyada dara ونياتيماي جوكونا زول أسر واركون زول واركون فينا كم تقولشين كل ما لك في بارا دين الإسلام خوي سزاري مش ما دشارو الله تعالى أنا البوسة اسمات برجومة صلى الله تعالى عليه وسلم محمد داس أمتي ناس خاصم شيء بقى كان تسر سنة بقولي تسر دين الإسلام لك ويا توارستر هالمختار دوستر يا الله تسيتي بخونا Assalamu alaikum khirasat cemaat. Heşinu yücemma Ramazan barzgo intini barzgo kharını bukun ya Rabbi ya Allah tawfiq durunnav yukhunna tulluşi durunnav ve akharını khunu teyla bukkan ya Rabbi ya Allah yelunçengo kun khunu khalını teyla bukkan tulluşi durunnav cemaat rakhun çıkhunku kunnaku buruçunu ve dünyalul taharçeley Kunnaku mütino, kunnaku kharibullay, kunnaku çoro batan sukutuysu topuk durma ya Allah. Nakinu kharira ve julaç urteşar cemaat, lakrar cemaat ro busro nukhunu dindalo çulkhumey hunar bunu müşimi khunno jahilse khunno muçulkhunne uklondunu munim bahnu lehle hurtu şorin. Cemaat ro şikku jahil sabur çağsa dindal khum bahnu mizitron zaney bahubizuli bivgubukuli hurtuşinne durlay çiyutulvanno Allah'dan mi buruçinno minnakun topik dunno ve netinegu khuyunu kharinu kunnak şarku khuna bakma ya Allah. Ve cemaat ro heşinu kinnu khunnasa karşı khane duri ve entri zuru ve Ramazan zurui Allah Teala'nın keşi kudrat tanduni junna mizit kubulay bebihin çakunasa bekinnal sele şuruhatu deknim losunu mizit bullan şerluban kumak bulay. Ya Allah ve ve şeran biznem ahiç vahiç fikri bikese jol kunu minna buhar minnan mizit bukhansa çeklim bukhunsa kanto çevi qiyse mizit bunu utti Hurtuşin her zakanay, jahil tal, çağkanay,
mizit çivi kaney bikri bunu busya kuması mizit ben. Mu mizit ki inşallah şerlu funsar ve uçarakıngo topik durumda, çullu şey durumda, din dalakun bahno, iman İslam duruşçunu ve ne timmeygu cemaat Allah'ına kiç bu sonu konu bikane Allah.